reis yn ôl i chi. Reit, dyn ni wedi sôn amdano fo'n barod yn do. Ia, dim ond 6 wythnos sydd i fynd tan y Nadolig, 42 diwrnod i fod yn hollol gywir. Felly, mae'n gyfle lle pethau meddwl a paratoi rhyw fwydydd ar gyfer Partïon Nadolig. Elwen, ti wedi cael y cyfrifoldeb? Rhyw canapés bach ti'n mynd yn paratoi ni heddi yma. A dwi'n gwybod sy'ch chi fath o fi, a ni jyst yn meddwl, reit, gan un am bethau sy'n hawdd, wrach byddai anarferol, dwi'n cychwyn i ffwrdd heddiw, dwi'n meddwl fy ffefryn pawb, sglodion a steg. Mae'n nes i'n od i canapés, ond be dwi am wneud, a'r rhain ydi just rei bach tenne fel da chi'n gweld. Yn y dechrau, o'n i'n coginio'r steg, a dwi wedi coginio hi'n amrwd neis. Jyst chydig o funudau bob ochr. A be dwi am wneud ydy cymryd pentwr bach o'r sglodion ma, torri'r stegs yn dene neis, a wedyn just troed fel cocktail stick fel na. Os da chi isio, mae gynna i fan hyn, chydig bach o creme fresh a caws glas, a chives. O, waw. A dyna fo, chi'n gwybod, mae hwnna'n rhywbeth bach syml. Na un arall, a wedyn nawn ni adael hynna neu neud nhw nes ymlaen. Mae Owen di bod yn pigo'r chips na. Do, dwi'n gwybod. Cwpl. A ni'n meddwl sy'n gyda'i bod wystad yn y rhywun yn 5 munud, so. So dyna fo, ydych chi'n gweld. So steak eto amrwd, cadw nhw'n boeth, y chips ag ati'n boeth. A jyst, bod dwi'n meddwl nhw beth bach del ar gyfer partiin, dydy? Ydy. Ar y dderol yn ydy. So ti'n gallu gwneud os ti'n dymuno, falle gyda ham tenen neu rhywbeth hefyd? Ti'n gwybod, rolio nhw gwmpas? Bydde'n hollol. Mae hwnna'n hyfryd. Jyst syniad bach neis ydy hwnna hefo steak. So dwi am wneud y steak ma'r un ochr. A nhw'n i gario ymlaen fo hwnna nes ymlaen. So steak eto, so ni'n meddwl, rhan cyntaf, cigeidion dwi'n ganolbwyntio'r. A be dwi am wneud yn wan ydy gŵsions bach. A fel arfer, dyn ni mewn gŵsions efo QER neu rhywbeth yn dydyn. Lle mae gynnau'n fama y quinoa. Siw bod chi gyd i clywed quinoa, ac yn hytrach na defnyddio fel bara, mae o'n neud fel crunch bendigedig. A fel y mae o pan mae o'n amrwd, lle gwych chi edrych yn fel mae'n reit galed. Ydy. Am os i fita yn amrwd, mae'n torri danol rhywun mewn iawn. Ydy. Da chi gorau rei dŵr arno fo, a dim ond dod fel hyn. A be dwi wedi wneud wedyn, dwi wedi reid o drein y popdi am ryw 20 munud, a dim ond i mynd yn neis ac yn euraidd ac yn grensiog. So mae gynnau'n quinoa fan hyn. So be da ni am wneud yn syml iawn, mae gynnau blawd, a dwi wedi rhoi pupur a halen yn y blawd, wy, a wedyn i'r gymysg efo quinoa, mae gynnau gaws parmesan, dwi'n hoff iawn o hwnna. Dwi'n mynd i roi perlysiau sych, rosemary a cayenne. So 3 peth. Bach o gic, de? Bach o gic, ond dim yn ormodol. Yna lle ath maen nhw, dyma nhw'r quinoa sydd wedi mynd yn grensiog. Rheswm dwi'n defnyddio hynna hefyd ydy, maen nhw'n uchel ofnadwy mewn protein. Maen nhw'n cael ei galw'n un o'r fel y bwydydd y superfood yma rwan. A wedyn, da ni eisiau cymysgu hwnna. A wedyn, da ni jyst yn mynd i wneud bach o lanast. Felly ni'n broses yn y bôn wedyn a gorchuddio unrhyw darn o gig beth bynnag wedyn i'r glyb a sych. Ia, cwbl dwi am wneud wan ydy mynd i fewn i'r blawd, fel yna, fewn i'r wy. A mae fyny chi fe'n da chi eisiau gwneud. Un stecen ydy hynna, os da chi eisiau gwneud llwyth ohonyn nhw. A beth sydd dda am hwn ydy, mi fedrwch chi wneud nhw ymlaen llaw, da chi'n gwybod, i'r cam yma. A wedyn, be fyddwch chi'n neud wedyn ydy jyst rhoi nhw ar eich tre popi. So, na i wneud un neu ddau arall, a wedyn nawn ni symud ymlaen i chi gael gweld. Ti'n meddwl, mae'n job gwybod yn diwedd faint o canapés i bob person. Achos, ti'n eisiau cael gormod ar ôl, ac eto, os ydych ti rhywun yn cyrraedd ar lwgi. Ti'n meddwl? Mae pobl fel arfer ar lwgi pan nhw'n cael canapés yn stwffio gwyneba efo'r canapés, o dyn nhw'n llawn ar gyfer y pryd. Byd arall, mae hynny ddigon gwir. Faint fydde ti'n gweud ar gyfer, pob person, Elwen? Wel, mae o'n anodd yn dydi. Be fa i'n drio wneud o hyd ydy efo rhywbeth fel yr steaks na. Wel, dwi'n teimlo bod hwnna'n rhywbeth, fysa'n gallu bod wrth gefn yn dydi. Dim bwys ys chi wedi gwneud gormod o steak a sleisio fo. So, sa chi'n medru gon hawdd jyst mynd â neu mwy. Ond dwi'n dieddol o ddeud rhywbeth pan dwi'n trio meddwl adre. Da chi'n gwybod wrach rhyw 6 y pen? Ond dwi'n yn gwybod. Fel da chi'n dweud, mae o'n dibynnu'n hollol yn dydy. Ydy. Reit, dyna ni. So mae hynna'n mynd i fewn i'r popdi poeth, a rhyw 15-20 munud. Dyna beth sy'n eisiau gwneud, a wedyn mae gynnau rei wrth gwrs i ni gael gweld nhw rwan. Chi wedi gael nhw allan. A beth sy'n neis, ydy, a ddech chi'n gwybod mae'r caws parmesan yna. O, neis. Neis yn dydi, maen nhw'n neis ac yn euraidd. Ydy, clasu'n hyfryd i'r tellan. Ydy, a be dwi am wneud rwan, di jyst gweinu'r rhain,
Gyda, mae gennau dip y fanna fel aioli, fel mayonnaise a garlleg. Ia. A nawn ni reid rei mewn fel hyn. Ti, a dim yn rhyw bwlad a polen a chips yn cael ei... Ia. Just syniad bach neis, hollol wahanol yn defnyddio cigeidion yn dydi. Yndi, ia, dwi'n meddwl, fi'n cael fi hwnna blaen, sydd i? Na fo, so dwi'n gwybod yn meddwl am gŵsions fel ffowlin neu bysgodin, yndi fe? Whoops, na ni. So be ydych chi am wneud? Trio na hein wan? Ie, please. A ydych chi am mynd am y di? Ie, drio un o'r ein sy'n gen ti'n fala. Ni drio un o'r ein. Reit. A wedyn dwi wedi rhoi chydig bach o fel horseradish a mayonnaise o'n hwnna. So be, dyna un lle fynd fod Fi'n mynd i roi fel manw. Maen nhw'n neis. Hollol wahanol yn dydi. Dwi am gario ymlaen i rei hein at ei gilydd, a wedyn fydden ni'n gwneud mwy ar diwedd. Dim blasu'r parmesan. Mae'n Mae'n ceic hollol anarferol bydd i'n gael steak o blaen. O, dim ond lyflu. Mwna wych. Fi'n mynd i ddod nôl i ôl hwnna. Oce. Felly sy'n mysio di glirio. Oce. Diolch, Elwen. Diolch dim.